Godmorgen. Ajornanngitsuaqqamut ullaakkorsiorpugut. Tukakujuppugut ippassaruna vloggiliunnginnama ippassaq pisiniarfilerinikuugatta Primarkimiilluta pisiniaruloorluta. Ullumikkut takornariassamaarpugut vloggerujussaagut. Pikereerluta anivugut, soorlumi ikunga halv time biilerluta, Sahara saasassaa siorarujorujussuaq ornilerparput. Ukunuku misililerikka protein balls. Aamma uanga. Aamma uanga. Aamma illit sulerpit? Taanna. Pissavit? Mamarpa? Manngilaarpara. Samamaqaaq. Sila ullumikkut pujorujunnermut aamma siallilaalertoorpugut. Ikku qaqqat allaavinnginnami Narsarsuarmi peqqaarput. Takkuuk ornigarput Sanna pujoqarpasinngilaq seqinnerpasilluni. Apuuppugut pisuffissatsinnut, biili parkeriarlugit taakku sioraasannguit alakkalerpagut. Aa, manna pujorujussuaq. Anorlilaarami imaassinnaasut videoliasin ilai nipaarutsikkikka. Anorlerpaluppallaassappata. Kisianni takulaariarsiuk. Kaa. Sandstormerfigiterujuulermat anorlilaarnermut. Oqarami sisorarumaarluta. Aaking sisuniarsuarpoq. Jeg har dig, mens jeg lukker øjnene. Ja, issinnalaarami. Sequnngilaarlunigooq ingerlarujoorpoq. Aa. Siorarsuaneereerluta kiinagu sioraannaarpalupput ingerlaqqippugut, maannakkut ikunga pisiniarfimmi pisinialaalerpugut qilakkatta. Tassami frugtimeqqumiilaartumik nassaartunga. Parchita suusimagilernerput misilissavarput angerlarutta. Gran Canariap Saharaaneereerluta pisiniareerluta imigassatsinnut tamussigassatsinnullu maannakkut strandilialerpugut ikaniittoq ungasinngisaani. Kanna ornitarput. Strandi una malortuusannguaq. Aamma hotelersuit qaqqat sanaat. Wow. Pugut strandimut qujanartumik parkererfissaqarluta. Kaakiassuaq manna oqquugami. Apuuffik. Siaasartorpassuit. Alussamaartupilussuaq. Qanormita. Qanormita nillertigiva. Uu. Nillataalaarpoq. Poolitsinniikissarnerua? Poolitsinniikissarnerua? Naamik. Aa. Nalutartoq siulleq. Uagut sunnillerilaarparput. Aa, takkuumaammi illit. Nillertooqalaaq. Tigoqqoqatta. Siorpanik. Igloo. Oh yeah. Suliorpit illit? Skildpadde. Wow. Sioraajartupilussuuvoq ernerput. Assa, assa. Strandimeerujooreerluta ingerlaqqilerpugut. Manna neriniartarfikujupassuaqarami alakkartilaalerparput. Markedisaaraasassuaq una aqqut. Ila tamusseriartulaarpugut kaakkujummisaaleratta isikkivilerluta takuuk. Wow. Bestiligagut misilitassakka. Blæksprutte, mini blæksprutte med hvidløg, og så Gran Canariamiu kartoffelitai. Hans Jørgen, blæksprutteringe, pissanganaq friskit, misililerpagut Miku nuggetsit. Strandimeerujooreerluta, tamussereerluta ingerlaqqilerpugut. Eqqarsartugut pisiniarfiliassalluta centerimut. Qassinngorpugut, sisamanngulerpoq. Namminerooq uumarusussimagami. Kloakkiminngaanniit qummut naalluni. Tassa piumassuseq. Sivisulaartumik ingerlaassaagut 54 minutter. Illuani qaqorta illuani illuanukalerpugut ataanngaanniit qulaanut. Ja. Qanoq oqartussaasunga? Kujaterpiaani avannarpiaani. Okay. Ilissiorsuariarluta silarlummi uteqqiinnaaraagut. Tunuleriiaaqaagut biilinik ajutoortoqarsimagunartoq samani. Illinut qanoq oqarniarpit? Regnbue. Aajuku atentionigooq accidentigooq. Naa, ajutoorsuataarsimasoq inuusuttoorpassi. Åh, nej. Aaqqannaaq ornitarpoq centeri, Las Arenas, angisoorujussuarpasittoq. Iserpugut centerimut. Ruiliivikkam, aakik viisi. Centererujorujorujussuaq. Angerpasissuarpoq Primarkip kisima alakkarlugu aakinnga takorpasipparput, takuuk kæmpe. Primarkimi iserpugut, naa, nuannareruloorigaanni manna aappaani ippassaq alakkaagatta. Pisiassaataa nuannersuartut. Makkukujunnik aamma ulikkaarami aamma superheltikkut pigerratpaat. Taavalu Disneykujuppassuit nuann. Pisiniareerluta ingerlaqqippugut. Arlaannik tamussigassamik imaluunniit imigassamik pisinialaariarluta angerlarujuussaagut. Sekund takoriataarluta, sekund desserteriarpugut. Sukkulaa ilaa. Pisiniarpugut. Miku tungujortoq. PR-iliarusunnikuummat qamungaatilerparput. Pinnguarniarfik. Massa beautiful. Ullaanigatta kiisa unnulersoq angerlamukaarpugut. Arfineq-pingasut qeqqata missaani angerlamapuutissaagut. Innanngilaata iipilitorusukkami iipilitoqqaalaarpoq. Aajuna pinnguarniarfimmi pisiaa nuannarigami taamaattut nammineq pitaarpoq. Ila. Primarkimi pisiagut takussavisigit. Siullermik uanga uku pisiarivakka. Singusit. Untujuulluta takulaarsiuk. Stampe, Bambiminngaanniit qarlitallit, qarlitaa aajukua. Taavalu uku pisiarivagut juullerpaluttut singusit, Juullimi traditionerilernikuugatsigu juullerpaluttunik singusaqarluta. Primarkimiikkatta ippassaq allanik nassaaratta uannut Miikumullu. Hansiaq Uumortumik nassaariataarpaat juullerpaluttoq Garfieldsit. Iluatsippagut. Taavalu trænerutitut tungujortatuujuuloq. Qarliartassai. Taavalu Primarkimi ippassaq pisiarigakku uanga tujuulortassaaq qernertoq una assinga. Qarliartassaat aamma nassaarigakkit taakku pisiarivarput. Tassalu pisiagut. Miiku unartilaariarlugu, iipilitortilaariarlugu innartilerparput. Tamaanga vloggi naatiinnarpara, tassalu ulloq. Bye.